Terminoorta. Mina olen Ruudi. Meie leidsime motoriseeritud herneimutis. Idee tuli sellest, et mu vend ehitas aeda herneimutise ja mina tahtsin seda täiustada. Ja panin ma päiksepaneeli ja mootori sinna sisse ja koos ehitasime selle kokku. Ta lahendab probleemi lindude vastu, kes igal aastal söövad saaki. Ta lahendab niimoodi, et mootor keelleb, mis läbi juhvi vastu lapakad ja see teeb müra. Liivutis osad on päiksepaneel, mikromootor ja juhvraskusega ja lapakas, mille vastu see lööb. Ja selline tuli prototüüp.